Ayi zimenezozo ayi kodi tuife sitinkanena nesitinkanena tere nthawi imeneja ndidanena ine kuti alliance mukafuna kupanga alliance musaphatikize Bushiri. I said this one in plain and vain. Magayi zipena pake zinthuzi mukutionongera tuchipani ndikukuuzani zimene zikuchitika papazi musaganize kuti come 2025 there will be alipo amene azavoterenso kongeresi yatha kutheratu. Tidakhala ku opposition ife pafupifupi 20 years panopa mukonzekere kuti ngwaku 50 ngwaku 100 years zimene tikupanga apapazi. Ine ndinanena kuti Bushiri amene akulowa pamene papayo apa kodi dzana lija kukumitini kuja ine ndanena kuti chani dzana kumitini tikatengera ndi zimene ananena Bushiri uja adanena kuti pangwirizano umene udalipo umene udakachitikira ku South Africa ku Pretoria uja adanena kuti kampani yake kuti itenge ndalama ipereke kubwenza kwake tizabwenza magazi. Inu musamapange ngati pana alibe, musamapange ngati siku limene iniyo kunalibe. Pena pake zinthu zikamavuta mwamva iti osamachitisana manyazi kuchitisana kwa mtundu umenewo. Nkhani imene ili apa ndionena kuti ndalama zimene zidapanganidwa zija ndalama zopagulu pazibwere. Inu mwauze amkaka mwaimbire phone ankaka mwauza akuidziwa nkhani ndiye mwauza aujeni awa apomphio kuti kutawa kumene athawako akungochulusa nkhani iwo akabwera pano alongosole muno mmene ndalama cheneta inaendera. Chifukwa Bushiri siku limene lija sadanene mobisa ananena bwinobwino kuti nditenga ndalama yanga ndipanga sponsor chipani cha MCP mpaka na chiwina. Koma ndalama imene ine ndikuibwenza apapayi ndiyo kuti izafunika kuti kubweza kwake muzabweza magazi. Ine ndidalipo, inuyo munalipo, ujeni awa bwana chairman analipo, awa nkaka analipo, ujeni awa secretary general, ujeni aja UC analipo. Musamayiwale yayi, musamayiwale. Ndiye lero panthawi imene uyuyu akunena kuti boma liwalisi ya mundima, boma liwalimanga mu mpango, ndipo palibe chimene chitaende bwino kufikira ngati boma lilitakwanirisa zimene tinapangana. Ine ndisindikuonapo chosusana nacho pamenepo, chosusana nacho sindikuchiona palibe. Mwamvesesa iti Joyce Banda anali kuti siku limene anali kuti Joyce Banda nthawi imene mwana wake amayikidwa minister ndi nthawi imene amakathokoza anakanena kuti ineyo ndathokoza kuti mwana wanga munamusiya uminister zikomo kwambiri. Koma abwana aja adanena kuti koma tungakhale wachoka basi apapo timuyang'anira malo ena chifukwa agreement imene tidapanga ndi Bushiri South Africa sitidakwanirise. Kuti mukuyiwala zimene zicha, mukuyiwala pagulu pano musamayiwale. Ayi boma la MCP lagwa. Zimene akunena Bushiri kuti boma lilagwa lisanakwanilise zimene lidani tinapangana ndizoona zimene zozo ndizoona. Mwamvesesa iti ndipo ngati zinthu zizikuvuta kuti ndi chifukwa chiyani zachedwa sizinakwaniritsidwe, si chifukwa chakuti iwo anathamangisa sanga chilima. Kodi achilima nkhani imene sakuiziwa kuti tinagwirizana zokhesa mwazi, sitinagwirizana. I mean Bushiri analonjezedwa kuti iyeyo kampani yake izapangidwa compensate ndi ujeni mabere ndi I mean ndi magazi ndi ujeni ena ukhuza mwalubino. Kodi nkhani imene panalibe. Lero pamene sopano Bushiri akunena kuti ine ndikupanga withdraw, ndipo pamene ndikupanga withdraw ndi masomphenya omwe achipani, ndikupanga withdraw ndi nzeru zomwe zachabwera, I mean za achakwera, ndikupanga withdraw china chilichonse chimene ndinapanga invest. Lero lino achakwera mutu wawo sukugwira, lero lino achakwera mutu wawo pasa kumvera china chilichonse zonse ndizakumidima zokhazoka. Lero mukudabwa kuti pamene papa pafunika kuti tibwererenso tikapange meeting muzikapanga ni ndani. Ine zimenezo sindingalole, ine zimenezo sindikulola. Pokapoka ndalama yoyambirira ija iperekedwe kaye. Chifukwa apa amanena kuti ndalama ya fertilizer
waku Morocco ndi Eugene waku Russia ndalama yake ndi imene itapangidwe return timbwezere Bushiri ndalama yake chifukwa nkhani ya magazi singatheke chifukwa chonena kuti achakwera kusintha maganizo asintha maganizo bwanji madokumenti oti anasainidwa ndizi zimene tikukangana zija za mgwirizano wacha kwera ndi achilima zija zonena kuti terem imene kubwera ya imira achilima zimene zimene zikuvuta chifukwa ma agreement mukumati mukasaina lero mukumasaina ndi anthu ena tiyeni mukafuna kusintha mukumakasintha ndi anthu onena kuti paujeni panalibe bwana pepani tisapange zimenezo MCP yagwa ndipo musanamizidwe kuti even anthu ku Central Region azavotera MCP musanamizidwe bwana nkaka sakunamizeni muli apa mwamveseseti sakunamizeni bwana chimwe bwana chimwendo banda ndisakunamizeni mwina anthu akumakunamizani zina zimene tapanga izi zolesa mademo zija that is a big mistake and I told you guys kuti the best way to handle this matter very best way ngati akunena kuti akufuna kupanga mademo aloleni mwayendese mwasimati inu siku limene lija mukanakhala kunena kuti munamva zimene ndinakuuza nine situation yetu sikanafika hapa lero lino nachina Boni Kalindo ajasipona ameramizo amene ajasimunga kwanise kwa azula mwamvaiti munankanika kumuzula koyambilira kumwene kuja but yet I told you kunena kuti njira yabwino yofuna kuti zinthu ziziyende muno bwino mena anati muja kuti tikupanga ma demonstration inu mukanapanga rush abwana president akanakakhala kusanjika that day bwana Sanjika would have been there akanakhala pamene pajapo ndikuita na nduna zawo ziwiri zitatu kuti bwana ndikuno timve anthu aja osalesedwa akanabwera mpaka na pamene pajapo ndikulandira petition ija ndi mmanja mwake mwini wake ndi zimene ndinakuuza nine kuti akalandire petition iyo akakalandira akawauze kuti anyamata ndamva ndipase nipata ndikhale pansi ndiunikire mfundo zimene mwanenazi ndipo ngati kuli kofunika resign I will resign ndi zimene ndidanena koma kubloka kumene mwa bloka aku wapangisa kuti ma SCCOA na so pano azuke zipani zizuke anthu azuke now the story has gone high it will be difficult to control it pena pake kumamva mabwana kumamva ndikamakukusani munthutu ukoza kukhala iwe msogoleri kaya kukhala iwe executive wa manager kaya kukhala kandi headmaster pa school kaya ukoza khala kusogoleri sizi kutanthauza kuti ndiwe wanzeru achakwera kukhala president sizi kutanthauza kuti ndi anzeru the issue is tikufuna leader la mmodzi we just need one leader and this is ngateke kuti anthu osanzeru akhali leader koma kumamva zimene anthu ena akunena lero lino paufunika kuti mupange refund magazi amene kumidima munagwirizana nawo and you are failing to refund that ndalama zapano mufuna mutenge ya ndalama ya kurasha munathawisa pompo iyo amene anakusungira umboni wankhanizi sapano zinthu zija zikuvuta today yeti chipani chalowa pansi zimene mukupanga simukuziziwa lero lino anyamata akumangopanga ziganizo achakwera kumangovomereza na I don't think kuti bwana Chakwera can proceed with this way I don't think so. This ship has been slowly sinking since it was integrated into power. Tamira and no any engine ingakwanise so pamenepo. Tagwa basi tagwa. And that's I can confirm. Anyamata aja muna kupita pansewu aja ngati akukwanisa kumapita pansewu alibe ndalama what if they get support? Very shameful party. Muzimvere chisoni kwambiri. Muzimvere chisoni.